Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Sohoro ba Bubagra. Bubagra, Bubagra. Joto jaga Bubagra. Bubagra, Bubagra. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Sohoro ba Bubagra. Bubagra, Bubagra. Joto jaga Bubagra. Bubagra, Bubagra. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Oro omo hai khe him botok khlai tongmani. Omo tamoni bagwi him botok khlaijakha? Belai kheno hambai o jorao chini media takhuk kok swngno swngnani bagwi. Tai nini bisingtwino prochar bo khaijak si thung hwnwi belai kheno hambai rwo. Chwng tini o door to door khaimani hwnkha hwnkhe obono bwskango chini chongmari phainai 2023, 2023 o chwng Bubagrani netritwo bisingtwi khaiwi chwng je Greater Tipraland hwnwi je Bubagra chwngno je awaimung panda khaidi hwnwi samani, abo chwng tini door to door khaiwi chwng para para obo hai khe kami kami o Bubagrani kokno chwng pinlai tongo. Bwskango chwng thansani mari o tongwi je chini borok rok satok pitok wngjagwi je chwng je manthaini odhikar tongmano, je manthaini hoite chwngno bonchito khai toni rimani, o bonchitono chwng andai khainani bagwi chwng tini kami kami amchaio tei para para amchairo chwng obo hai khe door to door khai tongo. Tei aboni bisingtwi chwng kwbangma jaga rogo chwng kami kami o thangwi chwng borokni buhuk baithang chwng kok mankha. Nango chwng thansani mari ono hwnwi protikti kami kami ni chini buma bodolrok obo hai khe chwngno sahos rimani bagwi chwng tini door to door khainani nangkha. Chini o door to door chwng tabuk jorao cholino tongo, immediately choli tongo. Tai chini Shorod Chaudhary bisio chwng tabuk habwi tini painai chini Shorod Chaudhary moja, aboni pore chini Balugang tongo, chwng obo bo door to door khainai. O khaimani bisingtwino chwng tabuk motamuti sai mankha, beshirbak Bubagra nono hamjagwi vote rina hinwi chwng tabuk obwswk jorao tei chwng chini buma bodol hoite nini jotto okra chakra hoite hamjagwi tongo. Hingkha hinkhe nwng bwrwi bodol wngwi nokni bwrwi rokno tamo kwchana muchung? Ang chini bwrwi wngwi chini bwrwi rokno ang kwchanani muchungo, belai kheno hambai o jora nwng teisa chini bwrwi rokni no samani bagwi. Ang kaisa bwrwi wngwi ang chini bwrwi rokno obono ang kok kwchanani muchungo, naidi, chwng bwrwi rok bo kunu kunu jagao dorson gono dorson hairok khaijagwi tongo, chwng aro kunu justice maya. Ar chwng jodi justice manani thangkha hwnkha hwnkhe chwng thansani mari o chini bwrwi rok tongnani nango. Ar chini bwrwi rokni chwng ek somoyo chini kanmung chumung rok chwng bwskango phunugwi maya. Chwng Bubagrani bisingtwi chwng je kanmung chumung phunuk mamani, obono twibo ang ani bwrwi rokno ang share khainani muchungo. Bwskango chini teibo chini bwrwi rokni dabi rok phainai, tei chini bwrwi rokni kwbangma manthai odhikar tongo. O odhikar no bo chwng manani nango hwnwi ang bwrwi rokno obono kok kwchanani muchungo. Jaga jaga chwng thangwi naikhe bwrwi rok tulanamulok khai naikha hwnkhe bwrwi rok bo tabuk odhikar tongo. Tamo odhikar hwnmale chini bwrwi rok emon ekta sujug subida khainani thangtini chwng kwbangma manthaino manani hwnkha khe chini bwrwi rok bo thansani mari o chwng tongnani nango. Boni bagwi ang jotto ani TWF warriors song bwrwi rokno ayang uyang thangyawi phaidi. Chini bwskango chini bwrwi rokni je chini odhikar twi, je chini bhumika twi, je ideology chini bwrwi rokni tongmani, o ideology no chwng tumnani hwnkha hwnkhe Bubagrani bisingtwino chwng bwrwi rok bo thansa tongnani nangna hwnwi ang bwrwi rokno kok kwcharo. Bubagrani thansa ba Bubagrani hini songchajak. Obono karwi bo o Simna elaka rogo kubuni BJP party rogo himwi tongnai rokno tamo koboknani muchung? O, belai kheno hambai, tei kaisa nwng kok muitu khai rikha. Au, chini bwrwi rok kwbangma no BJP no hamjagwi thangkha ek somoyo. Kintu BJP rok je protisruti rikha, chini bwrwi rokni norokni bo odhikar tongo, manthai tongo, pahar elakar hai jaga rogo nongni Tiprajwk bwrwi rok wngwi onek kisu sujug subida rijaknai, mannai hinwi borok kok kwchari tongkha. Kintu immediately tabuk nai nimini borok je somoyo vote mana phuru simino bwrwi rokno obo hai khe kok kwchari kwlangkha. Kintu next o borok jokhon sorkar pass wng thangkha. thangkha hwnkhe, o BJP sorkar bwrwi rokno mungsa phano dabini kok saliya. Borok ek somoi khe sao bwrwi rokno, bwrwi rok se nok nukhungni narwknani kwrwng khe bwrwi rokno kaisa kaisa project obo hai rok manani hwnwi sao. Kintu nainai mini tabuk kaisa phano bwrwi rokno obo hai rok rijakliya e BJP sorkar rok. Boni bagwi bwrwi rok a jaga o chwng tai nangliya BJP sorkar no chini bagwi sorbonash se khaina naisi hwnwi tabuk jara BJP khai tongnai bwrwi rok borok bo tabuk chwngbaino twrwk twrwk khe phaiwi tini ko chini bwskango bachajak Hindustan bahini rok borok bo obo hai kheno twi dului chwng, chini hani malik, chwng hani malik no se taklai risina hini jotono BJP yakar phainani bagwi prostut nanglai tongo ani bwrwi bukhuk song. Acha, nini sinimung? Ang hwnkhe TWF Central Committee ni General Secretary Sibanjali Debbarma. Belaino.